Tsis no kuv mus los nag tag npaum li. Tsis paub mus dab tsi li, nyob nram zoov no. Los nag dhau, kuv ntuj yuav tshav tsis tshav thiab. Zaum, yog tej nploos dub no haib kawg li, coj thej kawg li. Saib peb seb puas muaj hluas nkauj tso. Ua ib tug hluas nkauj Hmoob Suav no zoo nkauj tiag tiag. Koj lub qhov nws hais cas? Ua hluas nkauj noj fawm. Hluas nkauj thaij ib qho no tuaj saib no. Ua cas es hluas nkauj no cov ho hais tias mus noj fawm ne, kuv no nyob txog tom no tsis tau mus noj fawm li. Noj fawm yog dab tsi? Ua ntshe tau mus noog lawv seb fawm yog dab tsi, tau mus noj tso. Cas kuv ib hnub no txog tom no cas tsaus ntuj nti thiab ne, tsaus huab tsaus huab xwb. Ne hleb no ces pom kev khav zog lawm ne. Tso rau no, hleb no ces cia yus tham nkauj xwb thiaj li, no xwb thiaj li os. No, los nyob dhau cas tsis muaj neeg tuaj nrog yus nyob xwb lauj. Ub, hnub no cas ntuj los los nag, hnub no pw pw sawv los laj nyob kawg li. Pab seb phooj ywg puas nyob, nrog phooj ywg nyob sib pliag tso. Thaum tej tog no cia tso. Tub tub nkag tus tej no cia tso, tej cia no. Kaw rooj no tso. Laij lawm, xav xauv li. Los na, ntuj luaj tej no na. Rau yus sab khau nkaug ces yuav mus lawm. Rau sab khau no mas. Tej laj kab no cas tsis qhib kom dav, peb tej neeg zoo nraug thiab neeg siab no tuaj cas tsis qhib kom dav thiab. Tus tod npawg Xais sub, pab seb yog ua si. Ub, nyob los? Nyob xwb, tuaj, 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 nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo. Los koj. Koj tus nyuam aub koj zoo nkauj luaj na. Ub, zoo nkauj hos tus nyuam aub no na. Yus laib tsawg tus na? Yus laib xya tus nkaus tab sis muab faib rau ib co phooj ywg lawm tas lawm. Es tshuav tsawg tus pom kam pab ntuj pais yug los tsev? Tshuav tib tug no rau kuv xwb. Tib tug xwb. Tshuav coob mas laib kawg na, tshuav tib tug no. Tus txiv los nyuam maum na? Tus txiv ho. Ub, zoo nkauj kawg yog. Zoo nkauj tsawv tus no. Zoo nkauj pub kuv ha, lwm zaj mas koj mam li ci tub os. Yog hais tshuav tib tug no ces muab rau koj, kuv tseem cia zov tsev thiab ne. Ub, li ntawd ces muab kuv mas lwm zaj mam li tseg koj. Lwm zaj tso, txhob tu siab, lwm zaj tso tau mam li faib na. Tsis xav cas tab sis mas ub, tus no zoo nkauj kawg li. Zoo nkauj ho. Muab tua txog mas phooj ywg zoo cas tsis muab rooj muab tog zaum tuaj zaum tej no loj av, peb tej neeg zoo nraug, hnav khaub ncaws tshiab cov no los loj av. Phooj ywg, hais hais zoo nkauj kawg ces muab kuv mas. Ub, npawg, tus nyuam aub no ib yam hais tas los hais dua, hais tas los hais thiab. Nyuam aub no zoo nkauj, kuv tham laib ib tug hluas nkauj mas lawv muaj ib tug me nyuam maum aub thiab mas. Hnub kuv yug kom loj loj zoo nraug ces kuv yuav cab coj nrog ua kuv khub mus ces nws mus tham tus nyuam maum aub, kuv mus tham lawv tus tswv no ho, mus tham tus ntxhais no ho. Muaj li ntawd thiab. Kav ntsis koj tsis paub yug tau loj muaj tus tuaj kag ne. Tsis muaj. Nws hais tias nws tseg no. Ua npaum ntawd mas zoo nkauj no, tus ntawd puas zoo nkauj mas tus nyuam aub ntawd na? Zoo ho. Tsam ib ntsis koj tus nkauj ntawd tus nyuam maum aub ntawd nws ho muaj tus tuaj kam thiab ces tsis thov los koj tsis kam ces yuav yom. Kuv twb hais koj tias txawm yuav thiab thov los kuv tsis kam, cia lwm zag tso mam muab. Txhob tu siab. Ub phooj ywg, yuav los tsis kam ho thov los tsis kam ces kuv pais tsev os. Ua ntawd mas mus ces txhob tuaj. Mus ob peb hnub kuv mam tuaj. Ob, tej phooj ywg no, paub tias tej tus nyuam aub no tej hlub hlub na, Hlub tshaj tej tus me nyuam na. Thov thiab, thov tej tsis kav, khiav mus tsev thiab. Txhob tuaj, hlub hlub na. Tsov tom no ntshe nws tsis tas loib los cas ne, dej tias kom mus txhob tuaj no tseem tias mam tuaj. Ntshe ua nws thiab mus tsev, ob peb tsev xwb, tab sis koj nyob nraum zoov no npaj tsev. Kuv no sab thaum no, qhov los tsis laib nyuam aub, tau tau su noj rau qhov twg tas pob. Tus nkeeg tus nkeeg tag kis no tau sawv ua tshais noj li. Cas thov los tseem tsis kam, yuav los tsis kam thiab, ua cas ne? Yog, nyiag kiag xwb, tos hnub twg npawg Xav Tsis nyob ces pab nyiag kiag xwb ntag. Yog ntag, tshaib plab mus nrhiav puas muaj mov noj tso. Pem no es haus dej rau seb. Tag kis no tsis muaj tsis noj, no lawv hais tias noj fawm noj fawm no, tsis noj fawm ces xeev khuam. Twb hnov kuv tus hluas nkauj tias noj fawm no, pais noog lawv seb lawv puas muaj fawm noj. Noj fawm xeev khuam rau. Ob koj nyob twj ywm hauv tsev na, noj leeb kam lub sab no koj nyiag lawm ces nrhiav tsis pom koj. Koj rooj nqaj tso, muaj laib ntsis, laib coob tus nyuam aub nqa ces pawv. Aub no nyob twj ywm hauv tsev lawm, laib twb tsis muab koj nqa. Ub, hnub no los na thiab xyov yawg mus dab tsi, ces pais seb ob hnub ib yawg hnov yawg hais tias mus ho tuaj na no, kuv tias mus ob hnub kuv mam tuaj mus saib. Nyob ces yog nyob mus, yog nyob tsis nyob ces mus thiab. Kawm nyuaj lawm thiab, tuaj los naj no cas. Pais seb yuav ua tsi tso. Ub, yawg kwv laj kab yawg mus dab tsi ne? Mus saib yawg puas nyob. Ces laj kab no, yawg tsis nyob ces txhob qhib nkag kiag. Ub, yawg kwv rooj tsheb tsis pom tsheb, yawg mus dab tsi ne? Tsis nyob zoo kwv tsam na. Cas tsis pom yog tus nyuam aub ne? Ub, nyuam aub tseem nyob. Zoo kwv tsam npaj no ces nqa kiag li qhov kuv hais na. Kaw no ces laij tso nyuam aub no nyob twj ywm na. Tsa no thiab. Los txog no noj fawm xeev khuam mas tau tiag tiag li. Ub, noj fawm xeev khuam los rau plab kawg li. Ub, roob ho kaw li qub nyab, tsis muaj neeg tuaj. tus nyuam aub saum nyob. Cas tsis pom tus aub nyob tej no txog, tus nyuam aub nyob no. Nyuam aub li ne. Tsis yog tub sab niam cas ne. Ub, yog qab ub, ntshe tsov tom npawg no yeej tuaj thov tsis kav, tom tsis noj lub niag. Yog, kom npawg seb puas pom npawg muab nqa mus rau. Npawg no nyob tsev, tom tuaj nti lawm. Loj tuaj zoo nkauj, hnub ib txog tom npawg pom zoo nkauj kuv twb taij yuav los tsis kam thov tsis kam li ub, nyiag kiag. Nyob kawg tuaj. Los tsev los. Kuv tab tom tuaj nrhiav kuv nyuam aub los ces koj muab kuv nyuam aub nqa los. Hnub ib kuv tuaj txog pem ne, koj mus dab tsi nyob pem kev kuv nqa los. Kuv tuaj nyiag. Kuv twb khaws los na. Aub no kuv hlub hlub, kuv tab laj noj faus lawm koj nyiag tsi. Kuv tuaj txog pem kev, saib tej zaum koj noj faus ntawd, es tuaj taug kev kuv thiaj muab nqa los kuv tau nyiag, tab sis kuv twb nqa los ces kuj muab rau kuv. Lam tau tej tus nyuam aub tej hlub hlub na, nyuam aub los kuv cas kam rau koj los, nyuam aub los kuv tsis kam thiab kuv yeej tsis zoo siab rau koj, kuv coj koj mus foob rau nais npab xwb li ho. Ua phooj ywg nyob koj tsis zoo siab los mus ces mus huv tiag. Koj mus ua ntej kuv mam tuaj yog li. Pab tuaj nais npab na. Phooj ywg tsis tau siab los mam tuaj tiag. Nyiag no tuaj nrhiav lab thiab ne. Sawv daws lam tas sab. Ua ib tug txiv xeev laus mas ub tsis dog dig kiag. Tu plaub tu ntug tas li xwb mas hu, rhuav dhau hwv lauj. Ua txiv xeev laus laus tag no tsis tau muaj maum li thiab. Yog ntawd sim hu rau kuv tus me ab Maiv nyob tim teb chaws Amelikas soj. Alo, nyob zoo os tus hlub. Ob peb hnub no koj ua dab tsi na? Kuv tu tu plaub tu ntug rau lawv tsis khoom hu rau koj tham kiag li os. Kuv mas nco koj tshaj li os tus hlub. Tus hlub, nco koj dhau heev li. Yuav yog tav twg yuav yog thaum twg wb mam li tau sib cuag tus hlub. Es mam li tau, mam tau pom koj lub me xub ntiag so so xwb thiab. Yog neb los, neb tuaj los? Tuaj. Neb tuaj no muaj tsi? Zaum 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 zaum. Yeej muaj thiaj li tuaj no txiv xeev hluas. Kuv lam yog txiv xeev hluas na, kuv yog txiv xeev laus. Lus ne muaj li cas hais los soj. Txiv xeev laus na, qhov tuaj no tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas kuv npawg no na, nws thiaj kuv npawg kiag, nws tseem tuaj muab kuv tus nyuam aub no nyiag kiag mus thiab, kuv tsis zoo siab kuv thiaj coj tuaj foob rau koj no. Ces koj lus tas no tij. Lus muaj li no xwb tiag. Koj ne, xeev hluas, tsis yog xeev laus, hais no koj, kuv mas ib yam nws hais tab sis tsis yog na, kuv tias kom muab rau kuv ces tsis kam, ces kuv yuav yuav ces kuv muab nyiaj rau nws tsis kam yuav, ces nws mus dab tsi xyov mus dab tsi ces kuv tuaj txog ces tsis pom nws ces kuv pom tus nyuam aub ces kuv thiaj nqa los tsev no seb koj txiav txim cas, lus ces tas no tiag. Lus ces tas no tij. Tas no tiag. Kuv ua txiv xeev laus kuv txiav tau cas neb zoo siab tij. Ces kuv txiav no na, koj ua li ntawd mas tsis yog lawm na. Yog lawm, yog lawm, ua tsis yog lawm yog. Yog lawm. Tsis yog. Tus ua tsis yog yog koj os. Lam tau na, nws ua tsis yog txiv xeev laus ho nws thiaj tuaj nyiag kuv tus nyuam aub no, kuv tseem ua tsis yog tau cas. Koj ua tsis yog lawm na, kuv ua txiv xeev laus kuv hais no, nws tuaj thov los koj tsis kam, nqa nyiaj tuaj yuav los koj ho tsis kam. Vim rau qhov tias nws txog txij nws tuaj thov koj los ntshe nws muaj chaw siv na, ces koj ho tsis kam thiab, muab nyiaj yuav los koj ho tsis kam, ces thiaj nyiag xwb. Lam tau na, yog ntawd ces xeev laus tsis ncaj ncees, xeev laus yog ntawd ces lam hnub kuv thov los tsis kam kuv nyiag, seb koj hais cas thiab lauj. Kuv ua txiv xeev laus, muaj li cas kuv hais li ntawd, yog tias koj cia li mus nyiag xwb ces koj yeej yog tus txhaum thiab os, yog tias koj tsis tau thov na. Ces kuv qhuab txim no rau neb ob tug na, muab tus nyuam aub rau nws na, koj ua tsis yog na. Tsis tau na, koj twb ua tsis yog tiag tiag mas koj mag nplua koj nws tib si os. Tab sis mas kuv ua txiv xeev laus ces kuv txiav txim siab dawb dawb xwb ces muab tus nyuam aub rau nws, koj tsis kho nyiaj rau nws li ntag. Yog tias koj tseem ua nyuaj ces kuv tseem kom koj nplua nyiaj kho nws tib si os. Ua koj tug xeev laus, kuv mus tsev os. Li ntawd los mas mus, txhob tuaj os. Kuv ua txiv xeev laus ces kuv hais cas ces yuav li ntawd xwb ces plaub ntug ces peb hais tas no na, ces koj yuav tsum tau nqa ib choj ob kis tuaj kho kuv ua txiv xeev laus lub ntsej lub muag thiab na. Li ntawd na, mus txhob tuaj os. Tsis yog, mus ho tuaj nqa nyiaj tuaj kuv, nqa nyiaj tuaj kuv koj mam txhob tuaj os. Cas yus ua txiv xeev laus los laus no lawv tseem tias yus yog txiv xeev hluas thiab no ne, ntshe yus tseem hluas tseem zoo nraug kag. Cas kuv tsis tau tua xov tooj thiab. Tim ob ntsej muag no xwb mas. No tsis khwv, muab tua. Li no tsis tau lawm, pais, tsis mus nyob ntau, nplauj ntuag tuaj muab hlwb thiab.